Bon bini na otro programa Extra Tabú. E bia aki nos ta bay papia riba rasismo, un topico basta discuti ultimo simannan. Nos tur por a wak sigui noticia na Merca caminda e homber Floyd, George Floyd a fayece na man di polis. A bin un manifestacion hopi grandi y na Corsou tambe nos a mira. Y ta bisa awe nos tin tres persona hunto cu nos sinta akinan. Nos tin Lisandra Valley, nos tin Naino. Connect y nos tin Andy America. Nos ta bay papia cu nan pa nos sinti den pueblo kico ta biba ora bo papia di racismo. So, ta un topico masha vervel awor aki no bon bo papia di hende blanco, hende preto, mi bo bisa bo tin bisti color cla cu color scur. E ta bira un cos hopi dificil awor aki. Andy, nos ta cuminsa cu kico ta racismo? Wel, Valeska, danki pa e invitashon atrobe. Mi ta kere un tema sigur pa nos bai profundo den dje. Rasismo, eigenlijk e base di rasismo segun mi ta prehuisio. Kaminda bo tin un opinion delantá kaba tokante un persona, un grupo, un situashon. Anto antagonismo tambe, kaminda bo ta bai ègt bira aktivamente opositor òf. Violento, hostil mes kontra un persona. Diskriminashon tambe ta idera. Dus, mi ta kere esei basikamente ta e definishon di rasismo. Si bo por pone huntu, bo tin diskriminashon, bo tin antagonismo, bo tin e parti tambe kaminda e hende kon ku bo bin ta wòrdu ekskluí for di loke nan ta pasa, otronan si ta partisipá den dje. E ta un problema grandi na Kòrsou? Kon bo ta sintié na Kòrsou? E ta un problema. Su grandesa, su grandura lo wòrdu determiná dor di kuantu hende ke papia over di dje. Manera hopi kos i e programa e nesidat programa Tabú tambe ta den hopi kos ku na Kòrsou no ta wòrdu diskutí. Anto asina ta bira difísil pa bo midiel. Pero kon bo ta midi kos na Kòrsou? Na momento ku algu pasa, anto e reakshon di tur hende riba un kos ku bo ta bisa, ey, pero mi ta sa ku bo tin e koe. Dus hopi hende tene ta sufri di dje por ta, pero nan tene suprimí, nan tene wantá. Anto esei ta pone ku bo no por midie, pero ami ta kere ku e ta un problema grandi na Kòrsou tambe. Naino. Naino su nomber ta Ginairo Cornel y Naino ta un hoben color scur cu ta bini di un famia humilde y actualmente Naino ta bayendo a Universidad di Kòrsou den direccion di Ingenieria Civil. Naino bo ta comparti kico Andy a bisa con con bo mes ta sinti como un hoben color scur con bo mes ta sinti e parti di racismo bo ta sintié? Prome ku tur kos mi ta riba lesa danki pa invitami na e programa. Loke Andy ta papia ku e tin rason paso laga nos bisa si bo ke bai manera un mambo anochi nai tin hende ku lo skura anto ta bisa bo ami ta bai e fiesta di makamba nai paso mayoria bia ta hende ku lo klaba ta den e fiesta asina ke Andy e tin rason anto a base di rasismo tambe ami ta haña tin kaminda. Na Kòrsou no tin e dje erg ei, laga nos bisa asina, pero tin e si. Pasobra tin kaminda bo ta bai manera laga nos bisa den un pakus un ko, abo komo hende ku los kur ta kana drenta, no bisa tur pakus pero tin sierto pakus bo ta kana drenta nan ta sali manera nan ta yuda bo. Bo ta mete bo ora bo mete sinta wak bo por nan òf tin hende ta sali bai pero ami ta wòrdu ku nan, mi ta komo mi mete wak mi komo ku mi ke mi ta bai pag'é. Despues bo ta para ta wak bo kosnan bo ta haña un hende ku lo. Kla ta kana drenta e banda, bo ta haña manera tur ta kla pa yud'é le. Anto e nano bo ta mir'é ke ta ei tòg yu na Kòrsou. Bo ta sinti bo, nan ta laga bo sinti bo ménos ke otro koló kla. Sí, tin ora nan ta hasié le. Pero tin ora tambe tin hende di me nan ta manera hende bisa bo e prehuisio ku nan tin riba hende koló skur. Pero tòg achteraf ora nan bai wak ken bo ta. Kiko bo a logra den bida ku kone ora no ta tabo otro tòg? Pero basikamente ami ta wòrdu ki koe no ta preokupa mi kabes masha ku nan no. Pero bo ta sinti tòg te bina bo koló, bo be humilde, di un bario humilde, bo ta sinti tòg te koe a stroba bo di logra kos den bida? Ya, ta tin sierto kosnan na skol ei, no. Mi sa ku ta dor di pero tin tambe nan tin hende diskriminá bo tambe riba religion. E nan tambe bo ta yabu kuné. E nan tambe na skol Miami ku e meneer ta sali meneer no bo dor ku bo ta den mi religion ku Ah bo ta sinti así? Si. ta tin hopi hende sintié na skol. E nan tin ta tin un tiki ko pero ya for de rest na skol mi a yami ku e problema ei. Pero bo a biba na Hulanda tambe no? Temporada na Hulanda? Si, si, si. Anto bo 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 por. Bo ya mi ta chikito temporada i mi ta sintié no. Por ta mi no sa ku nan ta hasié ku mi pero mi ta sinti mi manera nan tur. So ya skol ku mi a bai na Hulanda tambe ta tin hende kolo skur tambe. Ta ta laga nos bisa mitar mitar nei ongeveer nei. Asina bo ta hende. I nos tin ku nos tambe Lisandra Rovelli. Lisandra tambe ta un persona ku a studia na Hulanda. E tin su propio negoshi di komunikashon i merkadeo. Komo un persona kolo kla, bo a nase na Kòrsou, bo a biba na Kòrsou, bo ta bibando na Kòrsou. Pasa bo karera na Kòrsou. Lizan, kiko abo ta pensa di rasismo na Kòrsou? For di mi propio, danki pa e invitashon. For di mi propio punto di bista nunka ami no a sintié. Ni den mi sirkulo di amigu tampoko mi no a ripará ku nan si tin un prehuisio. Dus pa mi eigenlijk anto for di kas tampoko eigenlijk Color nunca no tabata ta un topico, pasobra mi famia ta parcialmente Hulandes, parcialmente yu Kòrsou, dus nunca mi no tabata consciente ban bisa di color. Mi mi grupo tabata mezcla, dus den e sentido ey tur hende tabata igual. No ta tin diferensha, aunke mi tin ku bisa ku awor aki na grandi ora bo papia over di kosnan ku bo tabata hasi antes, hende ta, ya, e ora esei mi a bira konsiente ku ku reakshonnan di hende ku ta bisa si, pero bo tabata kolo kla den hende skur. Anto ami ta bisa ya, kiko ta, anto no pa malu, no den un sentido negativo, pero ta. Nan a konfirmá ku mi sí ku hende ku lo skur ora mi tabata den nan, kisas sí tabata konsiente dje echo ku mi tabata koló kla. Atrobe, no den un forma negativo, pasobra semper mi a sinti mi kompletamente aseptá, ni ni tratá diferente, pero ya, na grandi mi a bin ripará sí ku tabata tin sierto hende ku ta mas konsiente di e diferensha di mi, di, dus hopi bia. Tòg inkonsiente ami ku mi orguyo di di ta yu Kòrsou, ora mi papia ku yu Kòrsou mi ta hasi mi ta skohe konsientemente pa papia papiamentu pa nan sa ku mi ta yu Kòrsou, pero esei tabata eigentlik mi propio nesesidat di demonstrá dor ku ya bo koló di di bo bo kurpa no ta duna ni konfirmá ku bo ta ègt yu Kòrsou dus pero ya no eigentlik di mi parti nunka mi no a sintié ni wak danki Dios. Korekto. Bon bon ta e tòg ta un ta eróneo pa nan bisa ku si e yu Kòrsou puru ta e esun ku lo skur e no esun esun ku lo abon ta abon ta yu Kòrsou na modo papia. Bo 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 ta kompartí segun mi? No, mi no ta kompartí. Mi ta sinti tambe ku tur kultu nos tin nos ta multikultural pero korosoleño na mi apareser paso un korosoleño no tin un religion ni un koló. Dus ora nos papia ku nos ta un komunidat multikultural pa mi ta enserá tur eseinan. E ta un kultura korosoleño ku bo ta mesklá ku bo tin ya inmenging di di tur kos. Ke men asta si bo ta koló kla bo por ta yu Kòrsou òf visa versa. Tin hende koló skur ku ta eigentlik bo por bisa makamba pasobra nan tin e e dus. Ami mas bien si mi husga hende e ta bai a base di energia. Bo sa, mi no ta, mi ta haña jammer si ku mi ta ta p'esei mi ta kere tin bia inkonsientemente mi tin e nesesidat di demonstrá ku mi ta yu Kòrsou dor di prueba ku por lo ménos mi ta papia e idioma. Paso bo ta sinti ku asta si bo a nase kinan pero bo a haña un opvoeding europeo, nos ta papia mas tantu hulandes na kas. Mi por magina mi ku ku mi experiencia ku hende ta wak bo ku si pero eigenlijk bo bo ta un tiki mas makamba pa motibu di kolor. Dus mi ta sinti si ku semper inkonsientemente mi tabata demonstra na mi houding, mi papia, papia papiando papiamentu tambe pa ku ya mi tin e nesesidat di mester proba ku mi ta yu Kòrsou. Ya. Bo bo usa un palabra diferente bia den bo splikashon makamba. Bo bo ta haña esei ku un si mi yama bo makamba ta kuma ofendé bo? No, e ta pa mi e ta dependé konteksto. Antes ora mi tabata sali skol mi mester a kue bus bai kas, anto mi ta biba den otro banda. Awo ya, bo ta drenta e bus, bo ta kai sinta, anto hopi bia bo ta sinta patras, anto bo ta pasa e sèn p'e shofèr, anto e yora pa deskribí e persona ta bisa ta di e mucha muhé makamba. Den un konteksto asina mi no ta tum'é na malu pasobra e ta un deskripshon pa identifiká ku mi ta un hende koló kla. Pero di otro banda bo tin e e palabra ora bo bisa van ah no pero esei si ta un makamba. E ora si bo ta referí na dje komo un hulandes. No pa negatief tampoco semper, aunke makamba den un otro contexto si por bisa si, pero esey ta un fiesta makamba. Anto yo rei dan heeft dat een net un tono un tiki diferente. Dus no, pa mi ta depende e contexto. Ami no gusta hende yama mi makamba, pero si nan describi mi paso mi ta kolo kla, simplemente pa describi e hecho ku mi ta kolo kla, dan vind ik het e no tin problema. Ta meskos ku ora bo ta den un grupo di hende kolo skur, hey neger, kiko neger, pero segun mi ta otro ora un hende kolo kla drei yama bo neger, ke abo ta pensa di esei nan? Ya, na kas mi mama siempre a mi pretu ku koko, tin ora e ta kai diki malu si, e ta kai diki Tin ora bo malu. ta sinti e ta na bo smak. Si, tin ora e ta kai bo no, tin ora e ta kai bo. Nan ta bai a base di e hende koló kla. Mi por ta un hende koló skur mes ta bira yama bo pretu den un momento malu anto nan ta kai nan ta kai den montera si ke bo. Pero ya ami ta palabra palabra ku mi mama ta yama mi semper ta ka ami ta su yu pretu pe e palabra ta Pero si otro hende yama bo pretu? Bon ya depende ku mi konosé bo ta otro. Si manera Lizana a bisa depende den ki contexto nan us'é. Nos bai makamba depende den ki contexto nan us'é. Pasobra tin hende ta haña si nan bisa bo e kai color scuro of preto su dos tambe ko. Pero nan ta prefera tuma esun color scuro ku esun preto pero do tambe ko asi. Andy ki ki abo ta comparti di pensamiento aki? E racismo ta di tur dos banda. E racismo ta pasobra e prehuicio di tur dos banda. Un hende por tin un opinion promé ku el a atendé ku un otro hende, sea ku e ta koló kla òf e ta koló skur, anto esei por determiná e komportashon ku e tin pa ku e persona. Por ehèmpel, e echo ku un hende no ta bai e fiesta pasobra ta un fiesta di makamba, eigentlik ta un manera di, ta un prehuisio e ta, e tin un idea seka e kos kaba ku Ta asina ke kòke mester ta e fiesta i ta nan ku nan, anto el a ekskluí su mes for di e fiesta. No nesesariamente e fiesta ta malu òf nan ta ekskluí, pero e mes kaba ku su prehuisio a ekskluí. Anto di otro banda, ora bo mira un hende kolo kla por ta drenta den un pakus, anto e wòrdu sirbí, e por ta diskriminashon, pero e por ta tambe e manera ku e hende, e doño di e lugá su mente ta kondishoná. Anto ami ta kere prehuisio ta e kos ei, e mitar historia ku ta wòrdu kontá. Prehuisio ta mitar historia. E doño di e lugá, bo no sa kiko ta su historia. Por ta e tin eksperensha ku e hende ku lo kla ora drenta ta gasta sèn. Anto e tin eksperensha ku e hende ku lo skur ora drenta no ta gasta sèn. Pues su energia òf su input, loke ta bay invertí den e pers e kliente, ta un tiki basá riba e informashon ku e tin. Abo ku e mitar informashon, pasobra bo informashon ku abo tin ta wak ku el a trata esun, anto wak ku el a trata e otro. E koe ta pone ku abo ta bisa mester ta diskriminashon òf mester ta rasismo. Pero esei ta prehuisio. Prehuisio ta mitar informashon. Mitar historia ku ta wòrdu kontá eigenlik di tur dos banda. Mi ta duna bo un ehèmpel ku hopi bia nos no ta para ketu na dje na na Kòrsou aki nana. Nos ta hopi bia nos ta bisa e palabra makamba, el a bini dilanti awor, makamba. Anto eigenlik nos ta usa e palabra ei ku diferente tono. Konsiente òf inkonsientemente nos por bisa. Pero mucho makamba ei. Pero nos por bisa tambe, no makamba ei. Nos por yama un hende ku lo skur tambe makamba. E tono ku bo ta pone su tras ta determiná si ta diskriminashon òf ta rasismo bo ta bezig kuné. Pasobra kòrda ku den rasismo tin antagonismo tambe. Tambe bo tin ku bira hostil kontra e persona. Bo tin ku bira tòg opositor di e persona basá riba e pida informashon, e prehuisio ku bo tin. Dus na Kòrsou e ta eksistí. Anto nos ta pone atenshon riba dje basá riba unda nos ta na e momento ei. El a duna un bon ehèmpel awor. El a bisa, Depende kon mi ta sinti mi. Ora mi mama yama mi pretu, depende kon mi ta sinti mi. E por yama mi den un bon mood, e por yama mi den un mal mood. Ey, tremendo! Asina rasismo ta funshoná na Kòrsou. Depende kon mi ta sinti mi, mi ta duna atenshon na e kos aki. Si si mi ta si mi ta den un mood awe ku no, mi ta kargá kaba di hopi kos, den e momento ei e pretu ei ta molestiá mi. Pero por ta mi no ta den un mood asina, e pretu ku bo a bisa ei ta molestiá mi. Mi kasá si e mami pretu dushi. E ta molestiá mi. Dus ta depende kon ki mood bo ta. Dus ami ta kere prehuisio ta e kos básiko pa nos let op kiko ta e prehuisio ku tin promé ku nos yega na dikon hende ta aktua asina. Sí, sí. Sí, pasobra el a bira manera un problema ora ki papia yama un hende foral pretu, no? Por ehempel, e ta bisa, e ta mi yu dushi pretu. Osea, si, pero dikon bo ta bo ta yama e mucha pretu? Siendo ku por ta e mucha mes manera algun mama ta yamao pretu. I men, ata ata mi yu dushi makamba. Poko manera e ta e ta e ta abo ta sinti bo bon kuné. Sí. Pero. E hende djafó ta pensa otro. Ke abo ta pensa di si? Bon, mi ta kere e ta, mi ta duna e rason. E ta e e tono anto kon bo ta sinti bo. Pasobra mane awor aki ku e kaso di George Floyd tambe, e ta un opstapeling di hopi emoshon. Kaminda kisas nèt promé kuné e e tabata, mi no ta bisa ku no ta tin diskriminashon, pero un hende no tabata masha okupá ku e tópiko. Te ora e lesa algu òf wak algu ku ta prikkel'é, bo e ta reakshoná. Dus kisas aunke tin diskriminashon ku rasismo, e ta dormant te ora algu ta ta lanta e emoshon bèk. Anto bo ta tin e kaso di e George Floyd, anto awor aki ménos ku un siman despues a bolbe tira un. Anto ya e emoshon di George Floyd ei ku ta hasi tur kos ainda mas gevoelig, sensitivo. Dus mi mi ta duna rason, e ta depende na ki momento, den ki konteksto, kon bo ta sinti bo. Si bo ta un hende ku bo ta bo tin trankilidat mental, algu no por afektá bo dje lie ei pasobra e ta bounce off. Pero si bo ta dame den un un sentimentu tiki mas emoshonal òf depresivo òf pasando den mal tempu, tur kos lo afektá bo hopi mas pió kaminda si bo ta den un situashon mas trankil. Dus mi ta, ya, e banda mi ta kompartí bo so input riba esei. Promé ku nos sigui nos ta bai un rato asina aki na un break, anto ora nos bin bèk mi ta bai papia ki bo sa ta pensa. Por hasi na Kòrsou pa nos no tin e tipo di situashon ei manera ta biba afó, e sentimentu ku sa di rabia manera ta biba afó. Ki bo sa ta kere ku por hasi na Kòrsou? Nos ta bin djis bek. No nea, masha tempo mi n'ta sali mi kas bai banko mas, tur loke mi bo hasi den banko, mi ta sinta na kas hasié digital òf via bankomátiko. Mi ta lanta sèn for di mi kuenta na bankomátiko, mi ta depositá mi plaka na bankomátiko, mi ta chèk saldo na bankomátiko, anto mi ta paga tur kaminda ku mi karchi di bankomátiko. Anto de, ku bo tin poko sueldo bo ta topa chiku tambe. Bo tin bo smartphone ku bo, bo ta saka un selfie kuné. Wami aki? Shaka! Digital, digital ta! Konsiente di nos responsabilidat pa garantisá suministro di produktonan petrolero pa Kòrsou i Boneiru, Den e tempu aki di alerta pa ku Covid diesnuebe, kompanianan di Curoil ta kontinuá ku servisio, pero sí tumando medidanan di prekoushon pa salbarguardiá bo bienestar i esun di nos. Ta permití un máksimo di sinku kliente parti paden di nos puntonan di benta. Mantené un distansia di dos meter. Preferibel hasi pago ku tarheta di banko. Nos ta desinfektá nos aparato i ekiponan regularmente. Por fabor sigui instrukshon di nos personal n'e puntonan di benta. Danki pa bo koperashon. Esaki ta huntu nos ta hasié. Bon bini bek. Manera mi a bisa awor ei, nos ta bay sigui kiko por hasi na Kòrsou pa nos evitá Bo sa ku e e e rasismo ei ta lanta, pasobra segun mi den tur pueblo, den tur pais ta eksistí rasismo, pero un ta sintié mas ku otro. Na na inoki, kiko bo ta kere mester sosodé? Ya, esei ta un bon pregunta. Ami ta kere por ta e edukashon di ku bin fei laga nos bisa na skol, fei chikitu òf na kas mes. Siña e yunan kiko ta bon, kiko a pasa tur e tempu, anto kiko ta pasando ke Dubai, pero nos tin ku kambia nos mes, nos tin ku kambia nos mentalidat over dje kos. Over di diskriminá hende pretu òf hende blanku, nos tur ta unu. Esei ami ta pensa. Si bo ta kere mester kuminsá fo'i nos Si, fo'i chikitu bo ta kuminsá. Si siña muchanan Si. nos ta. Pasobra un hende grandi kaba no ta kere bo bai siña e koi fásil no, fásil. Si. E men di fo'i chikitu bo tin ku siña nan e koi, ya ta drenta den nan sistema tambe ku nan sa kon ku trata hende. Si. Abo Lisandra? Mi ta kere mester konsientisá. Pero ami ta kere ku lead by example. Na promé lugá nos tin ku komo mayor nos tin ku eduká for di kas. Dus mi ta kere no fuera di enseñansa mi ta kere tambe ta importante ku na grandi juist nos ta demostrá na nos yunan ku nos tin ku aseptá tur hende den nos komunidat loke sea si ta koló òf religion òf òf sekso preferensha preferensha di sekso. Mi ta kere for di kas e ehèmpel mester bin si pasobra mi ta kere. Tin bia bo por siña un hende den un les anto ta teoretis, pero si bo no demostrá esei ku emoshon i rèspèt for di kas, kisas e ta e tòg e mensahe no ta pasa. Dus mi ta spera yori ku mayornan lo hasi un mihó esfuerso mirando e tema aktualmente, tur hende di tur rasa papia ku nan yunan pa si papia di e tema anto splika nan dikon. Un hende ta reakshoná pa tin empatia tambe. Bo sa pasobra awor aki bo tin e na Merka por ehèmpel bo ta haña hopi hende awor aki ta lantando kontra e hende ku lo kla pa motibu di e agente polisial. I tambe mester splika ku esei tampoko no ta hustu. Dus tampoko no por bisa ta tur hende ta asina. E ta tur hende tur hende ku lo kla ta diskriminá òf ta rasista. Dus mi ta kere ku tur hende di tur rasa aktualmente na kas mester trata e tema pa krea empatia pa e situashon anto ku amor ta pa tur hende. Sigur, Andy. Si mi ta kere edukashon i mi ta kere nos ta hasiende kaba awor aki dor di papia over di dje, pero tambe dor di skucha. Prehuisio ta resultado di no a skucha henter e historia. Te mi ta kere na momento ku nos kuminsá skucha otro i tin hende ta skucha mihó ku otro. E hendenan ku ta skucha mihó ku otro ta bisa nan tin ku bira e brug e ora ei. Abo mester bira e hende e ora ku ta tradusí e miedu di e otro banda. Al final ta un rasa tin, rasa humano. A wòrdu dividí den kategoria pero ta rasa humano. Kiko ta pasa? E kategorianan ku nos a krea tin miedu di otro. Nan miedunan tin kaminda ta fundá, tin kaminda no ta fundá. Anto ta nan miedu ta pone ku nan ta bai den prehuisio e ora i kuminsá diskriminá otro i bira violento kontra otro. Awor aki na Kòrsou nos tin un grupo grandi por ehèmpel di venezolanonan ku ta drentando. Nos ya kaba kuminsá diskriminá kontra venezolano. Dikon? Pasobra nos tin mitar historia. Nos tin un historia di un hende ku a eksperensiá ku su kasá bai lag'é pa bai ku un venezolana. E mitar historia di e hende ei ku no ta mi eksperensia ni mi realidat, awor ami for di e mitar historia ei mi ta kohe henter historia i mi ta papia di venezolanonan. Un kaminda e kos ei a kuminsá ku hende kolo skur, ku hende kolo kla, kaminda eksperensia di un hende. Si bo bai bek den historia, bo ta bai haña hendenan kolo kla, entre otro mi antepasadonan, pasobra mi tin hende kolo kla den mi liña di sanger tambe, ku tabata tin un katibu kolo skur. Pero si bo bai un tiki mas leu, bo ta topa hendenan kolo skur tambe ku tabatin katibu kolo kla. Sklabitut tabata gewoon un kuestion ekonómiko semper. Esun por paga, esun no por paga, bo por paga, bo ta bira katibu. Pero e mitar historianan aki, ku ta bèrdat, tin di nan ta bèrdat, tin hende a kuestion henter un historia basá riba nan miedu, nan prehuisio, ku mi no ta bai laga e koe pasa ku mi. Mi ta kere Lizanne a bisa un kos hopi importante tambe tokante kiko ta hustu. Si bo no para ketu awor aki usa e emoshon ku a bin dilanti aki pa bira un brug solushoná e konfliktonan ku nos tin ku nos no ke papia di dje, bo ta bai krea un otro situashon inhustu ku ta diskriminashon i rasismo di e otro banda e ora ei, ku ta bira outomátikamente un hende blanku, un hende koló kla ta un hende ku ta bai oprimí mi òf ta un hende ku mi tin ku resistí òf deskonfiá for di dje. Pues mi solushon òf mi kontribushon ta kere nos tur a bisa e kaba edukashon, nos a bisa papia over di dje, pero tambe ser e brug, tradusí. Ami por skucha un tiki mas mihó, mi ta skucha bo, mi ta bisa e otro banda kiko bo ke men, ki bo ta sinti, dikon bo a reakshoná asina, bo sa dikon el a bisa bo asina bo sa dikon el a eksplotá, pasobra e mas papia kuné e tin tal informashon òf e tin mitar di informashon. Pero bo ta kere ku por ta den e kaso aki pasobra ta tin tur e manifestashonnan mundial, ta tin manifestashon na Kòrsou tambe ku no a trèk hende. Dikon bo ta kere? Bo ta kere ku tabata un oportunidat pa demostrá tòg ku nos tambe ta kombibí ku e parti di e lucha kontra di rasismo? Sí. Mi por kombibí, mi ta kombibí tambe ku loke a pasa ku e famianan di Floyd na Merka, pero mi ta den dos, eh. Mi ta bai kombibí, anto mi ta bai protestá, ke mi ta bai hasi? Mi por kombibí, mi sa bo mi simpatia i mi ta karga ku bo, pero awor mi ta bai protestá na Kòrsou pa algu ku por ta no ta asina fuerte na Kòrsou, brutalidat polisial. E ta na ekstremo ei ku nos tin ku bai kima kos, subi kaya, laga nos bos wòrdu tendé. Rasismo na Kòrsou e ta na e ekstremo ei ku mi tin e kasonan ku tin, mi ta kere esei na nos tin ku atendé kuné. Mi ta kere hopi hende na Kòrsou ku tambe tin hopi tipo di meskla den nan, no ta sinti nan identifiká na e punto di bai eksplotá ku algu a pasa leu for di nos. Mester kidou si, pasobra e informashonnan ta yega i atrobe ta mitar informashon pasobra bo no tin e eksperensha ei. Anto promé ku bo kere bo bira un prehuisio ku ta asina e ta, bèrdat e ta, bo mira? Anto si ami no a presta por ta na trabou pa mi haña e promoshon, bo mira ta ta diskriminashon. Òf si ami no a hasi mi bèst pa mi kai den e selekshon, bo mira? Anto e ta fásil pa mi usa e. Posishon di víktima ei komo eskusa pa loke ami no ta logrando. Wanneer mi a kuminsá e programa mi a bisa e palabra blanku ku pretu a bira un tabú. Obviamente un bo muhé pretu no hende blanku. Mi tin kon mi tin ku yama mi por bisa por ehèmpel Naino ta pretu kabei krin, Lizanne ta blanku kabei fini. Kon mi tin ku bisa esei? Kon nos tin ku bai? Ki tipo di vokabulario, ki tipo di palabra nos tin ku bai usa den un kaso asina? Nos tin bisa Lizanne ta koló kla bon kabei, tambe ta bisa si, pero si e tin bon kabei dikon anto ami tin mal kabei, koló skur mal kabei. Kon kon nos tin ku pensa asi? Mi ta kere mester trata na no mester usa e bijvoeglijk naamwoord ei mes. Esei tambe tabata un di e issues. Toevallig awe mi a wak un post ku Denzel Washington a quote. A bisa ku mester stòp ku diskriminashon dor di kuminsá bisa ku e víktima tabata koló skur ante e polis tabata koló kla. Bo sa, mi ta kere mas tantu nos mes sigui pone énfasis riba e koló ta demostrá kada bes. Bo sa, tin ora na Hulanda tambe nan ta akinan nan ta ku e headline ku nan ta bisa e hulandes Surani Martina pasó na kuminiensia. Nos ta bisa wak ku nan usa esei na kuminiensia pasó awor e ke si. Ta hulandes. Pero mi ta kere juist mester stop di bisa ku ta yu, bo sa, dus hulandes versus yu Kòrsou òf ku hende ku la kla versus hende ku lo skur. Mester juist trata na no mester hasi e distinshon. Meskos ku ora nos wak anto nos papia di chino. Ami tin masha, mi tin masha problema ku direpiente, bo sa fuera ku nos ta papia di hende ku lo kla, hende ku lo skur bo drenta den un toko, anto bo ta papia chino. Anto mi ta bisa, no ta importa ni si ku mi kasi si bo ta femenino of maskulino, chino, pasobra ni, ni, no ta ni verwerke. Sí, pero bo sa, mi ta bisa, anto esei ta yama, mi ta kere ku mester kuminsá no identifiká hende a base di nashonalidat ni koló. Nos ta, tur hende ta yu Kòrsou, anto si bo ta akinan na Kòrsou, kisas bo no a nase akinan, pero si bo ta kompartí, bo ta aportá, ta yu Kòrsou bo mester ta, anto tur hende mester wòrdu tratá igual, anto ku e mesun rèspèt. Korekto. Tin tin hopi frase ku nos a bin ta tende ku e chikitu, ey, buska un buska un muhé pa drecha famia, buska un Drecha rasa. Drecha rasa. Buska un pa buska un pa drecha famia, bo sa buska un muhé, buska un hòmber pa drecha famia. Amo bai bo ta pretu un mahos, e pretu e konai ta kere. ta lantando ku eigenlijk nos mester kuminsá siña nos muchanan for chikitu ku ta pasobra e ta pretu ta mahos. Nos esei ta un mal kos ku nos ta gusta bisa, no, pretu mahos. Sí. Kada hende tin nan smak tambe, eh. Dus e kompleho hopi bia no ta ni basá riba realidat, e basá riba abo su kreensia. Abo ta haña pretu mahos. Abo ta haña ku tin, mi konosé hopi hende kolo kla ku pa nan ta esun kolo skur ei ta esun. Dus ta smak e ta. Anto bo smak ku bibia atrobe bo mitar bèrdat, bo eksperensia, bo ta pue generalis'é bisa Sí, ta bèrdat. tur ta. Pero hende ta autokritis semper. Sí. Bo sa, pasobra asta si bo ta koló kla, mi ta spera mi tabata un tiki mas koló. Si bo ta, bo tin koló, eigenlijk mi ta ke un tiki mas kla. Bo tin kabei stret, bo ke krul. Bo sa, dus eigenlijk nos ta hopi autokritiko, anto mi ta kere bèrdat nos tin ku siña di aseptá nos mes pa ken nos ta, sin mester balotá nos mes pa motibu di kiko hende por papia. Pasobra tin ora e no ta ni bedoeld negatief, pero ta meskos ku propaganda. E ta un echo, si bo tin un supermodel ku tin ta ta usa perfume, e perfume no tin nada di haber ku su koló ni su físika, pero e mester ta un Muchu muhé bunita, un smile ku tur e djentenan stret. Bo sa, nos ta hopi autokritika pa motibu ku nos ta wòrdu kondishoná, Andy a menshoná e palabra kondishoná, mi ta kere nos ta wòrdu kondishoná tambe fuera ku por ta e ta un eksperensha ku un hende a trata bo malu pa motibu di bo físika òf bo koló, e ta bo ta wòrdu kondishoná tambe pa pa propaganda, kiko bunitesa ta, bo mester ta studiá. M'a lesa un artíkulo poko dia pasá, m'a haña ta prèt, pasobra ta bisa bèrdat, imaginá bo tur hende bai universidat, ken ta bira e mètslá? Nos no mester balotá e mètslá, pasobra e abogado no por traha su kas. Anto nos ta balotá a base di aparensha, nos ta balotá a base di estudio, nos, dus nos tin ku siña ku kada ken tin su kalidat, kada ken tin su aparensha i mester kuminsá respetá i balotá nos mes pa lokual nos ta. Sin mester wòrdu bisá di otro forma. Kon abo ta sinti esei Naima? Pasobra abo ta bayendo na gasta un un UOC. Nos a kustumá di uno UOC. Mi ta kere otro aña bo ta bai kaba bo studie. Kon abo ta sinti e eksperensia? Ami ta kere den bida tur tur kos ta skol ke bini loke bo ta hasi si e bon. Anto a base di a base di hende pretu ta mahoso ku tambe. Ami ta kere pa drecha famia ku ane tampoko. Bo tin kon bisa bo yu wak pa bo ta felis pa e ku e hende ku bo ta bai kis i wak bo sa di un bon bida pa tur kos kana bon. Anto asina anto no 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 bo ta felis ta e kos di mas importante. Tantu pasobra bo por tin yen sèn ku yen kos pero tòg Bo tin un bashí den bo kurason, bo sa, bo sa unda pa pelea, ke men di. Asina anto, esei ta a base di skol, no ta skol ta tur kos no. Bo por, bo por keda sin kaba un skol mei, pero ku bo ta hasiendo un kos bon, bo ta haña hopi trabou, ke bo ta haña bo entrada ku bo konan, tòg pa bo por sigui dal bo stapnan den bida, ke men di. E kos ku bo ta hasi, si, e kos ku bo ta hasi, hasié bon si. Si, si. Andy, por ultimo. Si, awo m'a pere pa di skol aki. Mi ke bisa algu di dje bèrdat, mi tin un par di amigu ku un di nan por ehèmpel tur dia e ta pone webu riba hopi mesa na Kòrsou akinana. E hòmber ta un dje esunnan ku ta produsí mas tantu webu di galiña na Kòrsou. Pero ora bo e wak su skol, e no a kaba e skol ku nos ta pensa ku ta e kos. Anto si mi wak mi yunan mes, mi tin un yu hòmber ku tin nuebe aña e ta saka lechi fo'i sinku baka. Pero por ta den e e kos ku nan ke pe hasi na skol ei, pa nan e ta sabí den e kos ei. Pero e ta un e por traha ku mashin, e por e por traha ku lusnan di grabashon. I nos tin hopi muchanan, yunan tékniko, ta desviá un tiki for di e tema, yunan tékniko, yunan ku tin otro abilidatnan ku no ta djis e tal. ku e rekennan. Sí, así tambe tin ku bira un Sí, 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 no sé si un parti di discriminacion, no? Sí, basá riba skol, sí. Paso mi tin, mi yu tin ku kaba havo ku Sí, esei tambe. Así ora bo ta bisa geslaagd. Sí, sí, sí. Bo ta kore ku blas, bòchi ku sla. Si e mucha bai vsbo, hbo, asina, e mucha ya ta konta, mi yu tin ku bira dòkter ku abogado pa el a konta. Pero si tur bira dòkter ku abogado anto Kon nos ta kome? Kon nos ta kome? Mester mester produsí tambe. Mester di e esun di fishi ei. Sí, tin hende tambe nan ta bira kontento ora nan yu bai havo ku vwo. Pero un mucha ku bai VSBO tambe por yega mes leu ku esun ku a bai. Paso e ta un kos so e ka e e tempu ta bira mas largu. Pero for de rest bo ta yega mes kaminda. Nos nos a desvia un tiki di tema di rasismo, pero tabata hopi great papia ku bosan. Mi ta kere ku nos a saka hopi, mi ta kere nos hende na kas por saka hopi di e kombersashon aki di rasismo. Sinta di ki ki mi tin ku yama mi mes? Ki mi a bisa mi, ey blanku bo ta, ey no ta pretu bo ta. Bunita, yama bo mes bunita. Si, korekto. Bo ta bunita. Eigenlijk nos ta nos mester stop di buta tantu atenshon na nos koló. Korekto. Anto di paden e mester resalta. Korekto. Pasobra solo tin influensha riba e koló, ya? Korekto, korekto. Si, ami ta bisa semper, ma blikia den solo. Sa ora hende bisa ku nan ta kima, ami so a blikia. Solo, si. No, danki na Andy, danki na Naino, danki na Lizan pa Sí, danki Valeska. Sí, danki Valeska. Otro programa interesante di Tabú riba rasismo y laga nos bisa den nos próximo programa. Te despues. Hey son, please come inside, we need to talk. Put your ball away and say goodbye to your friends for the day. No, son, you're not in trouble, but you will be. If I don't tell you this, you can no longer live in a bubble. You're old enough to understand, too young to know the consequences, but that won't stop them. So now I'll teach you the lesson. Oh, son, you gotta watch where you keep your hands. Cause they won't hesitate to shoot when you reach inside your pants. And son, please don't raise your voice. Cause they'll take that as aggression Even though it's just expression, do you understand? Yes, mom I understand what I need to do But this has happened to people that look like us Does it happen to Connor too? No, son This doesn't happen to Connor It doesn't happen to Emma It doesn't happen to people like them But I'll tell you Who it did happen to Oh, your Uncle Monty Oh, your cousin Jude Oh, your daddy Louis Oh, yeah, him too Oh, oh, I don't want For that to be you So please learn from them And do what they want you to Do it for your own mama Please do it for me Oh, I'm so sorry This is how it'll be for a while Repeat it to me, repeat it to me, repeat it to me Repeat it to me, repeat it to me, repeat it to me Repeat it to me, repeat it to me, repeat it to me Repeat it to me, repeat it to me, repeat it to me Number one I gotta watch where I keep my hands Cause they won't hesitate to shoot When I reach inside my pants Number two I can't raise my voice Cause they'll take that as aggression Even though it's just expression Anything else When they raise the guns Put your hands on the side, don't shoot Put your hands in the air, don't shoot Don't look at your boots Look them in the eye and say don't shoot I hope to God that when you say don't shoot That they won't shoot Hey.